Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Умумулъанго бачӀараб мугӀрузул халкъалъе хасиятаблъун кколеб гӀи-боцӀи хьихьи, хур-хер гӀезаби, гьаб заманалъ нагагьав чияс гурони гьабулеб гьечӀонаниги, ратулел руго нилъер кьеразулъги унго-унгоги гӀи-боцӀи бокьулел гурелги, гьезда ракӀ унтун, гьезул унти, квач цӀороялъухъ, цӀад цӀералъухъ, ай гьава-бакъалъул шартӀазухъ ралагьичӀого, къасилъи-къалъи гьечӀого цӀикӀкӀараб жавабчилъиялда гьабизе хӀадурарал гьалмагъзаби. Гьелги ккола нилъер ветеринариял хӀалтӀухъаби. Аби буго, медицинаялъул хӀалтӀухъанас инсан сах гьавулев ватанани, ветхӀалтӀухъанас инсаният сах гьабулебилан абураб. ХӀакъикъаталдаги гьеб битӀараб абиби буго, Евсеенкал. Лъидаха лъалареб гӀи-боцӀудаса гӀадамазде бахунеб бруцеллёз ва гьел гурел цогидалги унтаби рукӀин, ва гьел гьукъиялъеги тӀагӀинариялъеги кинаб захӀмат-гӀакъуба, къварилъи ветврачасда бихьулебали. Жакъасеб передачаялда, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, дие бицен гьабизе бокьун буго цохӀо боцӀул гуребги тӀолго гӀадамазул сахлъи цӀуниялда сверухъ 44 соналъ бажарун хӀалтӀулев ва нухмалъи гьабулев вугев ГӀамирханов Хъарачу МухӀаммадовичасул хӀакъалъулъ. Хъарачу ккола Дагъистан Республикаялъул мустахӀикъав ветврач. Гьелде тӀадеги дурго чанго Россиялъул ва республикалъул ветхӀалтӀухъан хӀисабалда кьурал шапакъатал. Бокьилан гьеб ишалда кин дуца байбихьарали, гьелдасан байбихьизе бокьилан жакъасеб передача. Гьарбег, баркалла нижехъе гьоболлъухъ вачӀаралъухъ. Дир гьитӀинго бижана гьаб профессиялде рокьи. Мунагьал чураяй дир эбелалъул эмен вукӀана СултанмухӀамад ГӀалиевич, гьев вукӀана настоящий знахарь. Гьесда лъалан хӀайван гьорор рахъиялъул гьава къватӀибе биччазе лъалан. Цинги къечӀахъун бугилан, гьелда гӀев чӀвазе лъалан гьесда, хӀайваналъул биччазе лъалан гьесда, дудин жал гьавулан гьес. Гьесда цадахъ лъугьун дицаги гьесие кумакги гьавулан, гьелдасан бижан дир гьеб хӀалтӀудехун рокьи. Гьеб буго основа этой работы. Дур лъимерлъи кин ара, цинги цогидалго гӀадинан дур рукӀанищ батӀи-батӀияб профессиялда инилан анищ, яги кин ара гӀолохъана заман? Лъимерлъи киназулго гӀадинан берцинго лъимерлъи ана дир, къварилъи-гӀатӀилъи бихьичӀогон. Рокъо кваназеги вукӀана, ретӀинеги вукӀана, эбел-инсуца лъикӀа тарбияги кьуна. Яслиялде ана хадув, школа лъугӀана, школа лъугӀун хадув сельхозинституталъул ветеринарный факультеталде цӀализе лъугьана. Гьебги лъугӀун, 74 соналъ августалда хӀалтӀизе вачӀана дун. Мунагьал чураяв Сагидов ГьитӀинахӀамдилан вукӀана гъонохъа начальник ветстанциялъул, гъояхъе гъос 1 августалда приказги хъван, дун восана ГӀахьалчӀи ветучастокалъул ветеринарный врачлъун хӀалтӀизе. Бокьилан гьеадго бицин дуца, кин дуца гьаб хӀалтӀуде байбихьара ва чан сон буго дур жакъа гьеб хӀалтӀиялдалъун хурхен ккуралдаса? Дун хӀалтӀизе вачӀара, дун гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀана гъояхъала, 23, 24 сон барав чи. Дица цадахъ хӀалтӀулел чагӀи рукӀана, дир эменгӀан цӀикӀкӀара, мунагьал чураяв Кайтмазов Гъазиилан вукӀана, Жамалудинов МахӀамдилан вукӀана, Османов МахӀамдилан вукӀана, гьез гъорлъе ккезе дун гьеб основе ветеринариялда цӀалулеялда малъара жо, совершенно батӀияв вукӀана, практика гъолдаса гӀемер различать гьавула. Гьелгун цадахъ къаси чӀечӀого, къад чӀечӀого, росалъ ине кканиги, хъутаде ине кканиги, гьенизда цадахъ ун, гьеб хӀалтӀи дихъ бажарараб къайдалъ бачине лъугьана дун. ГьабсагӀатил дир стаж 44 соналде бахуна ветеринарный деятельносталде. БатӀие профессиялде инчӀогон, батӀие хӀалтӀуде инчӀогон, гьеб институт лъугӀаралдаса нахъе гьаб дирго ишалда хӀалтӀулев дун жакъа къоялде щвезегӀанги. Дуца щив рикӀкӀунев районалда унго-унго ветврачлъун, яги кинавлъун ине кколев унго-унго ветврач? Дица основной мисал босулев ветврачал рукӀана, гьабсагӀат гъол чӀаго гьечӀо, мунагьал чурун ратаги, гьадаб рагъидалги нижер стендалдаги руго суратал. Гъонохъо ана Ибрагимов МухӀаммадилан, Батлаев вукӀана Камилов ГӀабдулмуслимилан, кутакалда махщелги буги, хӀалтӀизе гъираги буги, гьеб хӀалтӀиги лъали гӀадамал рукӀана. Гьезие кьола дица унго-унгояб баркала. Щайгурелъул гьезги малъана дида гьаб ветеринариялъул ази. ГьабсагӀатил дица хӀалтӀулел хӀалтӀухъазул цони квеш хӀалтӀухъан гьечӀо нижер. Дица бищун лъикӀлъун йикӀуни хӀалтӀухъан вуго нижер Самилахъ, участковый ветлечебница вуго нижер бищун кӀудия районалдаго ветеринарное учреждение. Жани 11 чи хӀалтӀулев якӀ вуго, гьездасан анкьго ветеринар, хутӀара ункъо чи технический персонал. Гьез обслуживать гьавула 7000-ялъ цӀикӀкӀара чӀегӀер хӀайван, 30000-ялъ цӀикӀкӀара гӀицӀани, гӀанкӀуал, чуял гьаби. Гьезул обслуживание ккола нилъер бищунго кӀудиялъун кколел рукӀара жакъаги хӀалтӀулел руги СПК Хизроева, СПК Дудара Алиевича, Красный партизан, Энгельса, Байтлинский, Кахский, Мушулинский, Амушинский ва ичӀго росуги. Гьелъул заведующий вуго нижер Магомедов Абдулатип СагӀадуллаевич илан, гьев цӀакъ мустахӀикъ васги вуго, лебала чиги вуго, кӀвахӀлъалар чиги вуго, основной жидерго профессия кутакал лъикӀ лъалев вас вуго. Гьесул материал ана нижеца битӀун на присвоение звания заслуженного ветеринарного врача Республики Дагестан. Гьединаго гьесда гӀагарлъун вачӀуни специалист ккола нижер Хъутаналдоги, ГӀарал Хъутаналда буги ветеринарный участок вуго, Муртазалиев Магомед Максудович. Цинги Гъамбулаталда вуги заведующий вуго нижер Абдулфатахов Магомед Хайруллаевич. МагӀарухъ БуцӀра ветучастокалъул заведующий Давудов МухӀаммад Амарович. Цинги БакьайчӀи ветлечебницалъул заведующий Гусейнов Гусейн Аббасович. Кинаб нижер гьаб системалда 78 чи хӀалтӀули, гьездасан 57 ветеринарный врач вуго, цониги чи квеш вугилан дица айиларо. Щайгурелъул гьезда кутакалда бичӀчӀула жодо цеялъура масъалаги гьабизе кколеб хӀалтӀуги. КӀиал дун кӀалъазе гьайчӀогун, гьел ясацаги васацаги хӀалтӀи берцин нухда бачунев вуго. Колхоз-совхозалги цере тӀурал хӀалтӀулел гӀадамазул къиматги гьабулеб советияб заманалъ гӀадин, росдал магӀишаталдехун кьолеб кӀвар чучлъизе тун бугониги, ветврачасул хӀалтӀи кинаб букӀаниги хашлъи-тохлъи гьечӀеб, дурусаб, заманалда гьабизе кколеб, жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀи буго. Нилъер районалъул ветврачас хъулухъ гьабизе ккола районалда ругел ва гъутабазда ругел магӀишаталъул ва гӀадамазул гӀи-боцӀуе. Гьеб хӀалтӀулъги жив хӀаким вугин, ветврачас гьабизе кколилан дару сабабилан чӀоларо хъарачун. Гьев живго щола щибаб росулъе, магӀишатазде, хал-шал гьабула гьениб кинал хӀалтӀаби гӀуцӀун ругелали. Кьола гьенир ругел врачазе гӀакълу, дандбала цере чӀарал масъалаби, суалал, лъугӀизарелъе кинал нухал, ресал ругелали. ЛъикӀал гӀадамазул бицинеги, лъикӀал гӀадамазул рахъалъ абизеги захӀмалъуларели ккола дида гьаб дуниялалда, щайгурелъул дида жакъа нилъеца рахъалъ рагӀи абулев вуго ГӀамирханов Хъарачун МухӀаммадович, цадахъ хӀалтӀизе ккана 2001 соналдаса нахъе. Дун 2000 соналъ вачӀана заместительлъун, Хъарачо цо соналъ хадув вачӀана хӀалтӀизе начальник ветеринарного управления Хунзахского района. Профессиональный рахъалъ Хъарачо вуго цӀакъ хӀалбихьи бугев, цинги гӀемер хӀалтӀара, ответственный, хӀалтӀизеги лъале, коллектив цадахъ бачинеги лъале. ГьабсагӀатги дир курируемая организация ккола ветеринарное управление, гьезул буго гъункараб, цӀа берцинаб, цо хъизан-гӀадаб коллектив. Гьелъ Хъарачой хӀалтӀизеги бигьалъулеб батила, но ветеринарное управлениелъул хӀалтӀи бигьа бугилан дица абиларо, щайгурелъул цӀа ответственный, медицинаго гӀадаб жо ккола ветеринария халкъалдаго гьоркьоб. Ну, общий жо олха, медицина гӀадам лечить гьавулев ватани, ветеринарный управлениелъ тӀубара гӀадамлъиго лечить гьавулилан. Гьелъ Хъарачул организациялъулги гьесул хӀалтӀуги цӀакъ лъикӀ положительный гурони районалда гьесул рахъалъ пикруги гьечӀо ва коллективги цӀакъ бачине лъалеб, цинги гьелъие къимат, хӀалтӀуе къиматги кьезе лъалеб, бугесда, жиндирго подчинённыйалдаги, республикалъул руководствоялда гьоркьоги гӀезегӀан къиматалдаги вугев хӀалтӀухъан вуго ГӀамирхан МухӀаммадил вас Хъарачу. Ну, гӀадан хӀисабалда гьесул рахъалъ дида абизе кӀола, щайгурелъул ниж руго гьесул хӀалтӀул коллегай гурониги, гьудул-гьалмагълъиялда руго дирги Хъарачулги, нижехъан бачӀараб гьудуллъи гуро гьеб, нижер умумул гьудулзай рукӀуна. Хъарачул эбел МухӀаммадги дир эмен Зайнудинги цадахъ хӀалтӀудаги, гӀумруял жанир рукӀана лъикӀ гьудул-гьалмагъзайги, гьелъ дида гьезул хъизамги, цинги васалги, ясалги ва хутӀараб гӀагарлъиги кинал лъазе лъала, гьелъ нижеца гьеб хвезеги тун гьечӀо жеги. Цинги гӀадан хӀисабалда, дица гӀолечӀха, Хъарачу вуго цӀакъ гӀаданлъи бугев, цинги гӀадамазе кумек бугев, бокьараб жо тӀадкъани гьадин кумек къварин бугиланиги, киданиги отказ гьавун Хъарачуца абуларо, щайгурелъул Хъарачу вуго гьедина тухумалъул, цинги гьедин ракӀ бацӀцӀадав чи, бокьун буго гьесие сахлъиги ва сахлъиялда цадахъ хъизан-лъимал вохунги хутӀаги. Цебе гӀадин росдал магӀишаталде кӀвар кьолеб гьечӀин, хурги бекьулеб, бокьги бахъулеб, гӀи-боцӀиги гӀезабулел гӀадамал дагьлъун ругилан, жидерго хӀалтӀудехун тасамахӀлъи биччан гьечӀо Хъарачуца ва гьесда цадахъ хӀалтӀулез. Жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀулъ рихьизарулел хӀасилазда рекъон, гьев ва гьесда цадахъ хӀалтӀулел пачалихъалъ кӀодо гьаруна Россиялъул Федерациялъул росдал магӀишаталъул грамотабаздалъун ва Дагъистан Республикалъул батӀи-батӀиял шапакъатаздалъун. Мисалалъе, мун кӀодо гьавун пачалихъалъ. Дуца кинаб награда дуе щвараб рикӀкӀун бищун кӀудиялъун? Бищун кӀудияб наградалъун дица рикӀкӀуна гӀадамаца нижее кьолеб буго баркала. РикӀкӀун дица бищун кӀудияб наградалъун. Цониги гьанив вачӀарав чи къваригӀел вачӀун нижеца нахъе чӀоларо. Дару къваригӀун вачӀаниги, кина кагъат хъарщи къваригӀун вачӀаниги, гьесул тадбирал тӀугьай буго дир бищун цебесеб масъала. Дица гьанив вачӀун вахъун чӀун ватарав чиясдаги абула, щибизегӀан чӀун руги къваригӀел тӀоларо гуйищ бугилан, гьечӀил Хъарачу тӀувалев вугил къваригӀелилан, гьеб рикӀкӀун дица бищун кӀудияб наградалъун. Хъарачу, цоги хайир буги хӀалтӀи щун вукӀарани? Ине вукӀарищ мун гьеб хӀалтӀиги тун батӀи хӀалтӀуде? Инарун, валлагь, бокьиларун дир хӀалтӀудеги ине. Щайгурелъул нилъ руго росулъ гӀурал гӀадамал, эбел-инсуца хӀалтӀудехун гъира бухьине гьавура лъимердасанго. Нилъеда лъала росулъ гӀи-боцӀи хьихьизе кколелъиги, хур-хер хӀалтӀизе кколелъиги, дир гьитӀинго бижарав вукӀана гьелде рокьиги. Дица гӀолохъанаб заманалъ рокъов гӀи-боцӀиги хьихьулан, гьезие хъулухъги гьавулан, жакъа дие гьеб батӀи хӀалтӀуде ине бокьилароан. КигӀан кӀудияб харжги кьелин дуе, цинги гьенихун вачӀайил гӀуни, щайгурелъул нижер коллективги цӀакъ лъикӀав вуго, цинги хӀалтӀуде гъиравги гӀадамалги руго, гьелъ дие бокьилароан гьеб жо хисизе. Хъарачу, дуца кинаб къимат кьолеб жакъа республикалда ва хӀатта районалда гӀи-боцӀухъанлъи гӀезабиялда, хьихьиялда сверухъ бугеб ахӀвал-хӀалалъ? Ну, нилъер район рикӀкӀуна, Гъайрбек, один из ведущих районов Республики Дагестан по сельскохозяйственной производственной деятельности, гӀи-боцӀиялъул рахъалъанги, ракь хӀалтӀизеялъул рахъалъанги. Ну, цебе букӀараб мощностьги районалъул, гьелъул численность поголовьеги гӀезабулеб продукциялде, жакъасеб къо данде ккарахъала, гьеб данде бачӀунеб бакӀалда гьечӀо. Щайгурелъул гъвехъала на 1 января 150 тысячалде бахараб поголовье мелкого рогатого скота букӀана, цохӀо Хизрово колхозалда жаниб букӀана 2000-гӀанасеб бечӀчӀулеб гӀака, цогидал магӀишатаздаги гъолда релълъун букӀана гъоб. Жакъа бихьуларищ аб цо рыночная системайилан, хӀукуматалда ине бугеб политика, сельскохозяйственное производстволъе дица айли минимум гуронаниги поддержка с государственной стороны гьечӀо. Элъ цинги магӀишатазулги, сельскохозяйстволъул хӀалтӀулелги, кооперативазул руководителазулги расходал цӀакъ цӀикӀкӀар руго, налогал цӀикӀкӀар руго. Элъ районалда поголовьеги далъулеб буго, продуктивностьги далъулеб буго. Гьеб ситуация буго районалда. Гьале 33-гӀанси СПК батаниги, кооператив батаниги буго нилъер районалда гьабсагӀатил на 1 января 17-го года числится жо нилъер районалда 24 000 чӀегӀер хӀайван, гьелдасан 12 000 гӀака, 117 000 гӀицӀани, гьездасан 65 000 эбелаб чахъу, гьединго руго 3000-лде бахара на, 24 000-лде бахара гӀанкӀу-хӀелеко. Гьеб ситуация гьогъо гъайраб гьабсагӀатил. Хъарачо абулаха медикас, инсан сах гьавулила ветхӀалдухъанас, инсаният сах гьабулилан. Дуца гьеб аби кигӀаналъ битӀараб бугил толеб? Гьел дуца абулел рагӀи руго академик Павловас абураб рагӀи. Медицинский врач лечит человека, ветеринарный врач лечит человечество илан. Нижер терминологиялда гьоркьо буго такие заболевания, общие для человека и животных. Гьелъул магӀна ккола хӀайваналдасан гӀадамазде бахуни. Гьеб гуронаниги, жакъа ветеринарас жиндирго гьабизе кколеб хӀалтӀи ветеринарном отношении гьабулеб гьечӀонани, районалда унтайги цӀикӀкӀуна, падёжги цӀикӀкӀуна, элъ экономический положение районалъулги чуртлъула, гӀадамазе гӀураб даражалда продукция щоларо. Гьеб отношениялда абураб жо буго эб, нижер гьагъа кӀалда чӀвараб вывескаги буго гьеб, цебего нахъе буги, кутакалда лъикӀал рагӀи руго, кидаго абизеги кколи, берда цеги рукӀине кколи, лъикӀаб даражалъул рагӀи руго. Республикалъул ветуправлениялъул министерствоялъ ва районалъул администрациялъ тӀадкъарал-тӀадкъарал тӀуразарулаго, Хъарачу сардазги къоязги хьвадана мугӀрузул нухаздасан гӀи-боцӀи бугел мугӀруздеги, лъаралъиялда ругел гъутабаздеги. Кинаб хӀалтӀи тӀадкъаниги гьес гьеб тӀубазабуна ракӀбацӀцӀадго, цӀараб болжалалде. Гьединлъидал Хъарачуги Дагъистан Республикалъул веткомитеталъул министерствоялъ рикӀкӀуна бищун лъикӀал хӀалтӀухъабазул цоявлъун. Харачу Амирханов дида лъала по работе с 85-го года, 1985 года. РАПП-алда дун зоотехниклъун, гьев начальник хӀалтӀулев вукӀаралдаса нахъе. Как руководитель хӀисабалда гьев вуго очень требовательный к себе и к работникам, хӀалтӀухъан, жинда как специалист хӀисабалдаги лъикӀ хӀалтӀиги лъалеб, гьеб цогизе малъизе лъалев чи. ГьабсагӀат нилъер район ккола сельскохозяйственное направление бугеб район. Гьабаал нилъер районалда гьечӀун гӀолари управление буго, абаалда буги Хъарачул бетӀерлъиялда. Гьесул кӀудияб коллективги буго, 60-70 чи жаниб хӀалтӀул гьаниги хъутаналдаги, управлениялъул, гьесул хӀалтӀухъайги руго гьединго, гьес малъарги гьоли, хӀалтӀиги лъали, гьехъе гӀемер кӀудияб объём хӀалтӀулги буги. Республикалдаги гьесул коллектив рикӀкӀун, управление, Хунзахское ветуправление рикӀкӀун один из лучших в республике. Гьани ежегодно гьани кӀиго нухниги гьез отчётги кьола, жодор кколаро хӀалтӀул, кинал чагӀиги ахӀул, республикалъ ахӀун, гьезги кидаго гьезул примерлъи босулев чи батӀизе гьаз рекъон гьадин гьун хӀалтӀи лъикӀ букӀунилан. Инхъ кин гьущин зооветеринарный мероприятиялде хӀадур, цадахълъун гьол жодого ветеринарный хӀалтӀухъе гьечӀеб хозяйствоялъ жалги руго, гьеб бакӀалда цӀакъ кӀудияб кумек гьабун гьезул коллективалъул, инхъала нижер управлениялъул рахъалъанги баркала гьезул кӀуму гьезда цӀакъ кӀудияб кумек букӀуна нижеги, районлъулги, сельскохозяйство магӀишаталъул хӀалтӀулщин чагӀазул кида жо хъутанде уна, постоянный контрольги букӀуна, махӀникӀу хӀалхьичӀогун хӀалтӀули, жив Хъарачу бажарулев чи, кутакалда ишги бажарун, жинда лъазе лъали, батӀиде малъизе лъали, бокьараб сельскохозяйственный вопросалъ аскӀовеги ун, инхъал гьесгун советоваться гьайзе бегьулев чи Хъарачу Амирханов. ДацигӀанги ун гьесул гьеб бакӀалда отчёт, полугодовой отчёт кьоли, гьеб бакӀалда лъикӀа къимат кьуна коллективалъги, инхъала батӀи тӀаде рачӀарацаги. Гьесул администрациялъул хӀалтӀухъе рукӀан гьесги руччи кьун лъикӀа къимат Хъарачу, Хъарачил коллективалъулги. Гьедин нижер лъали асади. ГӀадан хӀисалда щив чи? ГӀадан хӀисал тӀокӀ гьечӀегӀан лъикӀа чи Хъарачу, инхъала бокьараб жо гьикъизеги бегьули, малъизеги, жинда лъалеб жоги малъули, кӀвараб кумекги гьоли, аскӀов вукӀине кколи, къваригӀун чи вуго Хъарачу Магомедович. Кинавниги чиясе рахӀат бокьараб гьаб заманалда дандчӀвалел захӀмалъабазухъги къо бихьиялъухъги балагьичӀого, жидецаго гьабулеб хӀалтӀаби ракӀ-ракӀалъ бокьулев, гьезде гъираги бугев чияс гьеб рехун толаро. Районалда гӀи-боцӀуде рахунел унтаби рахинчӀого рукӀиналъе Хъарачуцаги гьесул коллективалъги бергьун кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго районалда. Кутакалда хӀалтӀизе бокьулев, рахӀат гьабизе лъаларев, кинаб букӀаниги кӀвахӀ гьечӀев чи вуго Хъарачу. ГӀи-боцӀи гьаризе кколел дараби, прививкаби ва гьел гурел цогидалго вакцинаби Хъарачу гӀуцӀиялъ жиндир заманалда цо гьоркьор течӀого мухӀканго гьарула. Жакъа ветхӀалтӀухъабаз рахун унтаз, гӀи-боцӀуц рахун унтаз цӀуниялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀиялдаса. Гьединго гьел рахичӀого рукӀине гӀураб дару сабабалда сверухъ гьабулеб хӀалтӀи. ГӀураб даражалда бугищ, нилъер гьанир кидаго букӀунха, мисалалъе, Хунзахъ хирис тӀагӀиназе щолечӀила, ванна гьечӀила, аб гьечӀила, доб гьечӀила абураб. Гьагъаб хӀалтӀудаса рази вугищ, гьагъалдаса рорчӀизе кинаб нухалъ гьесалагилан тол дуца? Дуца кьолеб тӀоцебе суалалъе жаваб дица гьадинан кьела. Материально-техническое обеспечение босанани ветеринариялъул, вакцина росаниги, лечебный препаратал росаниги, гьезул обеспечение батӀа квешечӀила гьез бегьула. Аптекалда жанив вакканиги, гьениб бугеб ассортиментги дуда бихьила. Цинги нижер рукӀунаха плановый хӀалтӀи. Комитеталъ цере лъураб план букӀун нижер, районалда бугеб поголовьялъул численносталда рекъон, гьелда рекъон гьабулаха нижеца профилактический хӀалтӀи. Гьеб буго нижер основа всей работы профилактика. То есть заманалда прививка гьай. ЧӀегӀер тӀатине щихъ вукӀине, гъоб баянчӀун букӀине, профилактический гьукъизе основной гьавули хӀалтӀи руго нижер гьел. Лечебный хӀалтӀиги квеш гьечӀо нижер, на местахги квеш гьечӀо, амбулаторный журналги хӀалтӀизабула нижеца гьениб, гьабурабщинаб жоялъул записалги рукӀун нижер. Це, Гъайирбег, дун хӀалтӀизе вачӀараб санаца хъирисал данде хӀалтӀизабулеб жо 11 гексахлорановый ванни. ГьутӀас хадуб баккана креолин. ГьабсагӀат луги ассортименталъул халарахъала, чанго цӀикӀкӀара наименование луги препаратал луго, чуризе хӀалтӀизавулиги, чуризе щолей гьечӀунаниги, лечениелъе хӀалтӀизавулиги, цинги с профилактической целью хӀалтӀизавулиги. Ванназул суал районалда чанго поднимать гьабураб суал буго, гьабсагӀат нилъер районалда хӀалтӀулел лъабго ванна вуго. Цо ЧӀондокь бугеб ванна вуго, почти что ремонт гьабун лъугӀун бахъун буго. Исана гьеб бакӀал жаниб гӀи чуризе йиго. Гъоркь ккола бугеб ваннаги йиго, кутакалда лъикӀаб ванна. Основной массив чурулеб поголовьелъул гьеб бакӀалда букӀунаан, иса гьанже лъагӀан. И частично хӀалтӀизабулеб ванна вуго нилъер БакьайчӀи гьалавги ваннаги. ЛъикӀал ваннай руго, тӀа цо дагьаб хӀалтӀи бищай гьонани, жани лъинги кколи, кинавниги проблемаги гьечӀи. Цеци гӀадинан, дица айла, 14-15 годалъги жоги гӀемера обращение лукӀунан гӀаданзул насчёт гьеб чесотки дуца оле хъерисалъул. Исана гьеб цӀакъ къанагӀатаб жо буго, гъоркьиса цӀакъ къанагӀатаб жо букӀана гьеб. Щайгурелъул гъоб дица оле ассортимент даразул, нижеца хӀалтӀизавул, нижее рекомендовать гьавул гъозул количествоги цӀикӀкӀун буго, качественная сторонаги лъикӀлъун буго. Лъилниги хӀакъалъулъ гӀадамазда цӀехани, цо чигӀайги камуларо гьев чиясул гъалатӀалъул бицунарев, гьесул хӀакъалъулъ лъикӀал гьечӀел рагӀаби абуларев. ХӀакъикъаталдаги лъида цӀеханиги, цадахъ хӀалтӀаразда гьикъаниги, кӀудияс букӀа, гьитӀинас букӀа, цо кӀалдисан гӀадин абуна, Хъарачу кутакалда яхӀ-намус бергьарав, гӀадатияв, гӀадамасе лъикӀлъи гуреб, хӀалихьалъи, квешлъи гӀумруялъго гьабичӀев чи ва жиндирго иш лъикӀ лъалев, нух малъулев вугилан абун. Хъарачи МухӀаммадовичгун цадахъ дун хӀалтӀулев вуго 2001-ил соналъ нахъе. Гьев как руководитель вуго. Жинди цадахъ хӀалтӀулел чагӀазе хӀалтӀиги тӀалаб гьабулев, гьехала букӀине кколеб даражаялда. Жиндирго хӀалтӀиги лъали, гьеб бачинеги лъали руководитель. ГӀадан хӀисабалда щив чи вуго? ГӀадан хӀисабалдаги вуго тӀокӀ гьечӀегӀан лъикӀав чи, жиндирго хӀалтӀухъазе къваригӀараб мехалъ къваригӀараб къваригӀелги тӀубали, кумекги буги, жиндасан бачӀарабщинаб кумекги гьавули. Иманги буги, Аллагьги ккура, как-кӀалги бали. Хъарачуца ва гьесул гӀумрудул гьудул ПатӀиматица тарбия-лъай кьун гӀезаруна лъабго лъимер, кӀиго яс ва цо вас. Киналниги гьел тӀадегӀанаб лъайги щун, жидер-жидеца тӀаса бищараб махщалида рекъон хӀалтӀилел руго. Руго ичӀго лъимадул лъималги. КигӀан эркенаб заман дагь гурони гьечӀониги, гьес хӀаракат бахъула цо-цо къо батун, гьелгун хӀухьбахъи гьабизе, лъималазул лъималгун дандчӀвазе. Хъарачу, дуца мунго гьал щвараб шапакъатазда рекъон мустахӀикъаги талихӀав чиги вугил йикӀунищ? РикӀун вугьала. Щайха рикӀкӀинаре. Дие бокьилан дуца бицанани, чан лъимадуе тарбия-лъай кьура, кинаб махщалилал дуца гьел рахъинавура? Лъабго лъимал вугоха нижер, бищун кӀудияв вас вуго, Исламил абун. Гьев вуго экономист. Гьев вуго жиндирго предпринимательство буги. КӀиабили Раисат, гьейги экономист йиго. ХӀалтӀулей йиго замначальника отдела центрального офиса Россельхозбанка. Лъабабили яс Сидрат, гьейги экономист йиго, гьей хӀалтӀулей йиха Пенсионный фонд Республики Дагестан. ИчӀго внукалги ругоха нижер. Тарбияги нижеца эзие гӀаданаца кьолеб гӀадаб тарбия кьуна, цӀализе гьавуна, гӀезе гьавуна, рукъалде руссине гьавуна. Гьанже внукал гӀезулел руха ниж. Ну, гӀемерисезда дур хӀалтӀи-пишаялдалъун, дур хъулухъалдалъун, дуца гьабулеб хӀалтӀи къимат кьун лъала Хъарачу. Ну, гӀемерисезда лъалар мун районцоязда рокъосе гӀеде кина чидайин Хъарачу вугил ккола. Жакъа дие бокьилан дуца дурго гӀумрудул гьудул ПатӀиматилгун лъай-хъвай кин ккара, чан сон бугин нужер цадахъ гӀумру тӀамулел, гьебги бицана. Ниж мадугьалихъ рукӀанаха гьединан. Лъай-хъвай ккун кканаха нижер гьаб семейный союз. 75-й годалъ нахъе бугоха нижер семейный союз, уже 42 года. Свободный заман гӀемер букӀунайилан айил дица, щвараб свободный заманалъ хӀаракат бахъула рокъосе гӀеде. ХӀалтӀи-пишаялде вуссине, лъималазде вуссине. ХӀалтӀи цӀакъ кутакалда бокьула, дие рокъоги бокьула, къватӀиги бокьула. Свободный заман основном хӀалтӀуде буссинаб букӀунаха дица. Рокъов гьазе кканиги, къватӀив гьазе ккананиги. КӀвараб-лъараб жо гьабулеб букӀун гьаб ниж. Хъарачу, дур гӀумруялда жаниб кинаб бакӀ кколеб диналъ? Диналъ дир гӀумруялда жаниб ккола тӀоцебесеб бакӀ. Дица щибаб къоялги байбихьула рогьалил какалдалъун. ХӀаракат бахъула гьел щуябго тӀалъураб как заманалда базе, цо-цо мехалда хӀалтӀи гӀемерлъарахъала заманалда разе щвечӀунаниги, рецӀун гьел разеги тадбирал дица гӀуцӀула. Ну, дова бихьулаха, нилъеда аскӀов буго авалалда бараб кӀудияб берцинаб мажгит. Рокъовги заманалъ хӀаракат бахъула жиб-жиб какде гьениб ине. Гьезулгун, какде рачӀунел чагӀазулгун гьалмагълъи гьабизе, гьез бицунеб хабаралъухъ гӀенеккизе, гьез бицараб лъикӀабщинаб жо гӀумруялде бахъинезе. Исламияб дин цӀидизе. Исламияб цӀидизе. Дуе инсанасул бищун бокьулеб ва бищун бокьулареб гӀамал, хасият бокьилан бицана. Дие гӀадамасул бищун бокьулеб хасият буго вацӀцӀалъиги гьереси бицунгутӀиги. Бокьулари? Бокьулариги, гьелъул данде ккунха гьереси бицунчиги бокьуларо дие, цинги вацӀцӀадечиги бокьуларо дие. Дуца абунаха, Хъарачу, эркенаб заман дагьа гурун букӀунарилан. Ну, нагагь бугунан лъималазул лъималгун лъун, цинги тирес-сверизеги, гьединго тӀехь цӀализеги, литературалда хадуб жоязеги, хӀухь бахъизе батӀи-батӀияб бакӀалде инги. Гьединаб жо бокьулищ, бокьуларищ? Бокьула, дица ал регулярно рачуна. ИграгӀалде уна ниж, цинги гьениб колония уна ниж, гурукьи рахуна. Цинги босула цадахъ квен-тӀехги, гӀодоги чӀола, суратал рахъула, ихтилат-кеп гьавула. Кидаго аз дида абулеб жо буго, дедуля, жалги рачун, вилълъа хури, хурилан доб нилъер гӀоло букӀинарищха? Гьени. Гьанжеги дица ази субботалде обещать гьабун рокъов хутӀанани, алги рачун, цо гӀурччинлъи буги байданалдеги ини, ази ихтилат-кепги гьайзи, чордезеги, цинги. Вилълъун вала. Бокьуласи гьуни. ЦӀакъ бокьуласи чордезе. Дица ази босун буго кӀудияб бассейн. Гьеб буго нилъее гъва Махачкалалда. Гьанже эхер рачарахъги дица ази бассейнги лъезе йиго. Цинги гъва чордезеги, ихтилат-кеп гьайзеги ази цӀакъ бокьула. Гьал дуда аскӀов гӀодов чӀунги лъимал ясалъулищ, хъарачӀ кколев васасулищ? Гьал киналги руго ясалъул. Васасул. Васасул ясги йиго доле гьатӀимай досго гӀодове йикӀун. Цинги хутӀарал лъимал эбел-инсул досго Махачкалалда ругоха. Районалда ругел захӀматчагӀазеха, дурго цадахъ хӀалтӀулезе. Цинги ахиралдаги бокьиланха дур пожелание захӀматчагӀазда хунсун, районцоязда хунсун, абизе, гьаризе. Может быть, цинги мунго гӀада ригь буги, 50-лъе арала, 20-лъе рахара гӀадамазде хунсун щиб дуца айилан гьарили, насихӀат кинав ана, гьеб бокьила дус рагӀизе. ТӀоцесеб иргаялда дица районалъул жамагӀаталъе, гьитӀинав ватани, кӀудияв ватаниги гьарула сахлъи, рохел, аваданлъи, рокъоб талихӀ, гьезул гьабулебщинаб данде билълъаги, ракӀалда ругел мурадал тӀураги гьезул. Гьединаб лъикӀаб, гӀадамазда гьоркьоб адаб бугеб хъизан буго Хъарачун. Гьесул хӀакъалъулъ передача бахъулеб бугилан бициндал, гьесул гӀумрудул гьудул ПатӀиматица бицана, живги Хъарачуги данделъун 42 сон бугониги, жидеда гьоркьоб кинаб бугониги ракӀ хвараб хабарцин ккечӀилан ва кутакалда лъималазда ва лъималазул лъималазда хадув ворчарав, хӀалимав рос, хӀеренав дада ва дагьа-дада вугин Хъарачуйилан. Данделъунги 42 сон буго, гьеб заманалда жани щибниги цо кӀалъа-балъай ккун, цо гьедин жо гьоржо ккечӀо нижер. Аллагьас хьихьун ратила. Гьел лъималги нижехъ гӀенеккулар лъимал гьечӀо. Гьезул лъималазул лъималги Аллагьасе рецц буго гьаб заманалъ щвезегӀан. ЧӀагоцаги гьел руго, берцин Аллагьас рижун рачӀин. Гьанже гьев Хъарачуги кидаго гьел лъималазул адаб-хатиралда гьезие къвари-къваригӀар гьоли, лъималазул лъималазеги гьадин гьезда хадув ворчарав чи вуго. Дурго манзил къокълъи гӀелеб букӀинчӀищ гьол лъимадиюсун ин гьасул гӀадин? Дунан йиссарайго, дицаги гьол гьезухъ тӀалаб-батӀаго гьоларго кӀунаро, захӀмат букӀунищил ани рачинил, гьол ази бокьун букӀун хасел рукӀунал, кидал нуж эхеде рилълъине рии, кидал щол моцӀал рикӀкӀуйин рукӀун. Дица азда гьол цо-цо кӀикӀи рачин, ази цо-цо кӀикӀи интерес букӀунаро. Гьанже ази бокьул цадахъ рачӀин, кӀалича къолда киналго рукӀана, гьанже ал хутӀун гьал гьитӀикӀал. Гьанже батӀав бигьа букӀунаро ази квейин гьаги жо бигьа жого, цол рагъул, цол расандула ази бокьулар гьол кӀвар жо гьоликӀун дунги. Гьанже хадув ази бокьуларо Хъарачу эхе арахъ. Дедули кид вачӀун, дедули кид вачӀун. Жал магӀарде рачин, онил колонин рачин, дуца рачун гьечӀила. ВачӀун вачӀарахъ ди тӀас гӀемер нагрузкаги уна, гьевго цадахъ тире-сверизе уна, гьез хадув гьадин ворчун, гьезие къварри-къваригӀар гьолев ун, кир рачилони рачуна. Гьеб рахъалъ щибго дир ая жо гьечӀо, лъималазда хадув гьадин вукӀун эв. ХӀалтӀиги бокьула гьесие цӀакъ, дица ол радал анкьул бахъун гӀайни гьай щиб унилан, хӀалтӀи вугил, хӀалтӀи вугил, хӀалтӀулго макь лъаларо гьесда. Гьеле гьеб дида лъаларо, букӀунеб гӀайбатила гӀемер хӀалтӀи. ГӀадан хӀисабалдаги дагьа согӀой о, щибни ракӀ вакъазун жо гьуноларо, хӀалтӀи, рацӀцӀалъи бокьула, порядок бокьула, цинги щибго тӀокӀаз нижедехун гъоб жо гьорчи гуро. Жигиги цо бегьулар рагӀи ун, къварид гьорчи гур. Единственный хӀалтӀи бокьула гьесие, хӀалтӀулар чагӀи рокьуларо гьесие. ТӀокӀ гьечӀан лъикӀав вуго, адаб-хатир ругеги вуго, цингиги. Гьелеха ниж данделъелгущин санал вугоха, щибни нижер ракӀа къватӀиса гьечӀо. Дирги гьечӀо. Дир лъимазулги гьечӀо, дандчӀвар нижер гӀагарлъиги доб гьечӀан лъикӀ вуго. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана цоги лъикӀав инсан, махщел тӀокӀав нух малъулев, лъикӀав гӀуцӀарухъан, гӀадатияв гӀадамазул хӀурмат, гьезул хъулухъалъухъ балагьичӀого гьабулев, Хунзахъ росулъа Амирханов Хъарачул гӀумруялъул 100 нухалъул бицунеб передача. Бокьун буго Хъарачуе щулияб сахлъиги, рокъоб парахалъиги, хӀалтӀулъ бергьенлъабиги, лъималазул лъималаздаса вохараб гӀумру кьегийилан гьаризе. Гьалдалъун нижер передачалъ бихьизабураб заман ахиралде щвана. Нужее баркала, сордо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.